Halo guys, assalamualaikum. Ini di dekat kamar saya tuh ternyata kok ada burung guys. Ini burungnya burung perenjak apa burung apa ini? Ini pukul jam 8 nih guys. Tuh ya kan, burungnya kecil-kecil tapi suaranya kencang banget nih. Tuh ada nempel di itu di tembok. Tuh kabur, saya syuting malah kabur. Oh, pada lari. Nah, ini deket di belakang rumah kamarku ini. Oh ya, di syuting malah diem. Tadi berisik banget, suaranya kencang banget. Ini burung guys. Cuaca agak nggak panas banget ini hari ini, nggak panas banget sih guys hari ini guys. Ya guys ya, burung ya pada lari-lari nempel di tembok. Ini sebelah ini tetangganya guys. Ini di kamar saya kan atasnya dikasih kawat begini guys biar udaranya itu segar. Burungnya udah pada pergi karena aku keluar pada lari.